Oh my gosh. Ah! In-stock si Tanda, girl. Oh my gosh, Tete! Te, may app ka rin? Sino kaya? Ala, bukon. Asahi pass. Wala ako ti Asahi. Ang ano, QR. Ah, bukon Paano? ng Wala mashi. nga may QR. May injabi sa dalom, ay. Ah, okay. Ah, may itam? Okay. Hala, Jongwoo, bukon man. Jihon, bukon. Shit, sino kaya? Feeling ko si Jayok. Junkyu, bukon. Si Jayok, te. Feeling ko. Doyang, bukon. Wait lang! Yoshi, bukon! Alam mo, bukon si Aruto. Bukon si Jongwon. I told you. Si Jayok. Girl! I love you so much, Jayoka! Oh my gosh! Ano grabe ako nga. Good morning ni Jayo. Oh my gosh, good morning, Girl, dear! parang ako braka. Girl, amor na girl. That's all. Diba?